Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala ateueh limpahan rahmat dan karunia kepada geutanyoe bandum. Allah Subhanahu wa Taala hana lé nyang geumaséh di ateueh nyan, mak. Hana lé nyang sayang di ateueh nyan. Allah itu sangat menyayangi manusianya. Allah sangat menyayangi makhluknya. Innallaha la yu'adzibakum. Allah tidak senang, hana senang geuadeueb geutanyoe, sehingga mak meutuwah, berbagai macam cara Allah geuilah daya kiban cara tanyoe bék tamong nuraka. Macam cara geuilah daya. Barokon roh muda teujeuheut, roh muda teuhana meurumpok seumayang, roh muda tapeugah ulée, roh muda hana taibadat. Padahai meunyoe geuneuk peumaté teuh lé Allah lam teungoh jeuheut teuh nyan, gohlom meurumpok kheun istighfar sah. Nyoe geuneuk peumaté teuh lé Allah teungoh tuwoe teuh gobnyan. Meunyoe geuneuk cok teuh lé Allah teungoh jahat, Allah mampu. Pakon geukeubah teuh? Hana gét trang ureuëng likot. Pakon geukeubah teuh, mak? Kadang lheueh tameukawen sadar teuh. Ka lheueh tameukawen, gohlom sadar cit. Lheueh tameukawen meutamah paléh. Kadang watée na aneuk sadar, lheueh na aneuk han sadar cit lom, Allah mantong geubri harapan. Kadang óh na cucoe sadar, beutôi. Óh na cucoe trok sirul mubtadi, tamong lam jamaah zikir, alhamdulillah ka sadar. Hana treb lheueh sadar, sakét. Sakét lumpuh, hanjeuet geujak, 2 thon di rumoh. 2 uroe puléh, lheueh nyan meuninggai. An tu'adzibahu tsaniyan. Ureuëng nyan han lé geuadeueb kali nyang keudua. Allahu Akbar, mak meutuwah. Hana tanyoe nyang hana cobaan, mak. Teuingat lôn singoh uroe kiamat, watée geuleueng céng, lalu geutimang lah amal. Watée geutimang amai geutanyoe, maka ureuëng nyang ahli puasa geuhôi, "Ho ahli puasa, ya ahlas shaum, jak keunoe." Geutimang lah puasa geuhnyan. Keumudian padum ék, 500 ton geucok pahala puasa, geubungkôh lé malaikat, geujok keu ahli puasa. Keumudian geuhôi ahli haji. Seuteulah ahli-ahli ibadat geuhôi keu seuneulheueh, geuhôi teuk ahlul bala. Soe ahlul bala, mak? Ureuëng lam donya nyang sabe-sabe menderita, tidak pernah cukup hartanya, tidak pernah cukup sehatnya, tidak pernah cukup kesenangan dan kemewahannya. Sabe-sabe lam hanseb, hanseb sehat geuh, hanseb péng geuh, hanseb keuluwarga geuh. Subhanallah. Ureuëng nyan geumaté lam gasien. Ureuëng maté lam deurita. Ureuëng maté lam peunyakét. Subhanallah, geuhôi teuk ureuëng nyan, ya ahlul bala. Ho ureuëng lam donya nyang menderita, nyang maté dalam peunyakét, tapi mereka bersabar, geucéng keu amai. Laén ureuëng ka meudom mandum-mandum. Nyang meudom nyan kheun ahlul afiah. Óh ban geucéng amai ahlul bala, mak meutuwah, ibeudôh céng han treb pahala, artinya Allah geulipat gandakan pahala ahlul bala, ureuëng nyang meuninggai lam deurita bunoe, mak meutuwah, han treb céng, leubeh le takumpolkan ubena pahala ahli haji, ahli puasa, ahli ibadat, leubeh jai that pahala ureuëng nyang menderita lam udeb lalu geusaba, maté geuh lam sakét, maté geuh lam gasien. Sehingga bak masa nyan, mak meutuwah, bak masa nyan ubena ahlul afiah geukheun, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe neubalah keu ureuëng menderita lam donya, aku, ya Allah, lôn lam donya jameun rela tubuhku dicincang dengan gunting. Ya Allah, meunyoe deb noe neubalah keu ureuëng nyang neubi deurita lam donya, ya Allah, pakon han lôn mantong neubi deurita, ya Allah. Lôn rela, ya Allah, tuboh lôn neutek-tek lam donya, meunyoe deb noe neubalah. Mak, tanyoe mandum tawoe u akhirat. Ureuëng musibah, lôn yakin. Maka tanyoe hana peureulée khawatir. Siuroe Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah," nyoe singkat mak beuh, "Ya Allah, syeuruga toh nyang paleng diharab lé manusia singoh?" Geukheun lé Allah, "Wahai Musa, syeuruga nyang paleng diharab uroe kiamat adalah Hadratul Qudus." "Ya Allah, soe ahli Hadratul Qudus nyan?" "Ureuëng-ureuëng nyang meudeurita lam donya, ureuëng-ureuëng nyang keunong bala malapetaka, musibah lam donya, mereka sabar dan merekalah yang menempati syurga ini." Subhanallah. Ya Allah, ya Rabbi. Hai tapike mak meutuah nyan. Allahu Akbar. Mak, ureuëng meuninggai dizalimi. Lam saboh hadis, neu lam Ihya, geupeugah, ureuëng nyang meuninggai karena dizalimi oleh orang lain, maka ureuëng nyan singoh geutamong lam syeuruga dengan tidak ada halangan, hana peumeriksaan, hana ureuëng tanyong, dor geutamong lam syeuruga, cukup aman, mereka tidak dihisab. Ureuëng nyang dizalem lam donya, tapi mereka sabar. Mak, donya tempat susah. Itu karakternya. Nan turi donya, mak. Donya kon rumoh, kon jalan, kon blang, kon laôt, kon glé, kon gunong. Donya adalah tempat susah. Siapa pun hidup dalam donya, mereka pasti susah. Pakon? Karena geutanyoe udeb lam tempat susah. Hana peue jak peugah lé ureuëng lam donya udeb, "Oh, ideh seunang that. Oh, bapak jih seunang that." Itu palsu. Barô gadôh susah, bék lé na i donya. Tamong kubu barô tapatéh. Nyan bahwa ureuëng nyan seunang that lam kubu, nyan tapatéh. Meunyoe lam donya geujak peugah seunang, piôh. Pakon? Karena donya adalah tempat susah. Saboh. Nyan ingat, mak. Hana peue nak mita seunang lam donya, hana. Hai, kadang nyoe dua uroe treuk até kana pemberdayaan perempuan ka seunang ureuëng inong. Kon. Pajan barô seunang? Até kon lé donya. Meunyoe na ureuëng peugah, "Hai, tanyoe singoh até hana lé lam donya, nyan seunang," nyan tapatéh. Nyoe lam donya ibayangkan ukeue tanyoe seunang, ukeue makmu, itu bohong ben dusta. Ben patéh. Nyang keudua, donya teumpat leulah. Donya teumpat leulah. Hana peue jak peugah donya hana hék. Nyoe lumpah hék ku, kujak bak memori uroe nyoe. Hai, ureuëng deuk rumoh. Lumpah hék ku, padahai kuduek mantong, hék ku cit. Ureuëng jak u blang hék, ureuëng duek i rumoh hék, ureuëng gantoe hék, DPR hék, rakyat hék, ureuëng jak u blang hék, peutani hék, presiden hék. Bék na kheun seunang that ureuëng nyan, hana hék, itu nol. Bék na patéh. Pakon? Lam donya teumpat capek. Na peureulée bék lé hék, bék lé donya. Ah, na ureuëng ceurita hai, lumpah hék ku. Na peureulée bék lé hék, woe keudeh. Meunyoe ka udeb lam donya, beurela hék. Ka dua. Nyoe ingat mak, bék na mita hana hék neuh. Na buet nyang hana hék, hana. Meunyoe maté lam donya, teutap capek, pasti. Kemudian donya teumpat kacau. Donya teumpat kacau. Ateueh nama lam donya, pasti keukacauan itu teujadi. Mulai phon geupeugét donya lé Allah sampai inoe hat, pasti ada keukacauan. Kemudian donya teumpat seudeh. Hana manusia, hana rumoh nyang hana seudeh. Tidak ada rumah yang tidak sedih. Karena malaikat mak, lheueh geucabot nyawöng lakoe teuh, lheueh geucabot nyawöng aneuk teuh, taklik. Geudong malaikat maut bak pintoe geukheun, "Ai, bék kaklik. Lôn lôn bisa lom beuh, meunyoe mantong manusia lam rumoh nyoe, selama nyawa masih ada di rumah ini, aku akan kembali lagi. Jangan menangis, ya." Geukheun lé malaikat maut, "Bék kaklik, lôn lôn bisa lom, lôn bisa lom." Maka tidak ada rumah yang tidak ada tangisan. Mak, mandum tanyoe geubi bala lé Allah, geubi musibah. Nyang paleng peunteng, mak meutuwah, kana taudeb lam donya mandum teuh. Maka geukheun lé Allah dalam Al-Baqarah 155, "Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun." Mak, hana ureuëng mukmin hana nyang hana keunong bala dan malapetaka nyang meunimpa keuluwarga tanyoe barokon. Keujadian di rumoh gudong ka lheueh teujadi awai bak sahabat-sahabat jameun. Tidak ada ureuëng mukmin yang tidak duka. Soe nyang paleng gét lam kawan nyan? Berita gembira datang kepada ureuëng saba. Hai, peugah bak ureuëng saba beuh. Ureuëng yang tidak merepet dengan ketentuan Allah, mereka yang tidak marah atas apapun yang Allah berikan dan takdirkan, mereka yang rela terhadap ketentuan Allah, mereka yang menerima musibah tidak dengan dendam dan mencari kambing hitam. Hana peudaleh keu gob, mereka menerima segala musibah dengan hati yang damai. Kemudian mereka berkata, "Ya Allah, apa yang aku keluhkan? Ya Allah, pakon lôn jeuet keu susah? Karena inna lillah, mandum-mandum nyan ata Droen, ya Allah. Wa inna ilaihi raji'un, ya Allah. Lôn pun akan kembali kepada-Mu." Mandum tawoe, tawoe bak Allah. Taminah u akhirat. Mak, tanyoe mandum taminah u akhirat. Ka habéh watée, mak. Ka habéh watée. Jeuet lôn tamah 5 menit treuk. Bak panitia, boleh aku tambah 5 menit? Oke. Mangat sempurna ayat bunoe. Mak, artinya, intinya, kesabaranlah yang membedakan tanyoe. Musibah sama. Tasaba hana tasaba tetap derita sama. Tapi yang paling bahagia adalah orang yang sabar. Maka sabarlah ateueh apapun yang menimpa. Kon cuman kejadian baroesa mantong. Tapi kejadian apapun, ingat, Allah akan geupeuamphon dosa geutanyoe bila geutanyoe dalam kesabaran menerima musibah serta kekurangan harta, hana gét padé, ureuëng meuninggai, keluarga tiang meuninggai, sehingga geutanyoe lam até tanyoe, "Ya Allah, mandum-mandum nyoe Droeneuh bri, ya Allah, lôn teurimong, ya Allah, asai bék beungéh neumantong keu lôn." Lôn mencari ridha Droeneuh, ya Allah, karena wa inna ilaihi raji'un. Lôn akan lôn woe bak Droeneuh, ya Allah. Lôn nak meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah. Allahus Samad, ya Allah, Droeneuh tujuan lôn, ya Allah. Droeneuh harapan lôn, Droeneuh tujuan lôn, ya Allah. Droeneuh harapan lôn, ya Allah. Lôn beurangkat dari donya, lôn woe bak Droeneuh, ya Allah. Lôn dari donya, lôn minah u akhirat. Mandum taminah u akhirat. Mak meutuwah, sidroe nabi dari 124 ribée droe nabi, na nabi yang menerima wahyu dalam mimpinya. Nyoe bacut mak, sidroe nabi geumeulumpoe. Peue lam lumpoe? Wahai nabi lôn, Singoh beungoh, singoh beungoh, berangkatlah dari rumahmu. Apapun yang kau dapatkan pada kali pertama, atau yang kau jumpai pertama kali, maka makanlah. Yang kau jumpai yang kedua, maka tanamlah. Nyang meurumpok keulhèe, bèk peuputôh asa. Nyang meurumpok keupeuet, nyang meurumpok keulhèe, lindungi. Nyang meurumpok keupeuet, bèk peuputôh asa. Nyang meurumpok keulimong, lari. Simak beugöt mak, bacut sagai ileumèe. Na nabi nyang treun wahyu lewat lumpoe. Ngon nabi keu rasul. Na sidroe nabi geumeulumpoe malam peurintah Allah, singoh beungoh, "Wahai nabi lôn, beurangkat dari rumoh, peue nyang meurumpok phôn pajoh. Nyang meurumpok keudua tanom, nyang meurumpok keulhèe lindungi, nyang meurumpok keupeuet bèk peuputôh asa, nyang meurumpok keulimong lari." Lalu Nabi dari ban suboh geutreun, ban geutreun mak meutuwah kareuna peurintah Allah nyang meurumpok phôn pajoh. Ban geutreun mak meutuwah deuh laju ikeue rumoh gobnyan saboh gunong itam, gunong batèe itam, ubé raya gunong. Teuingat geuh, "Ya Allah, ya Rabbi, nyang meurumpok phôn neuyue pajoh. Gunong itam ubé raya, kiban cara lôn pajoh, ya Allah?" Kareuna geuingat nyan peurintah Allah, maka mau tak mau, gunong tersebut harus dia makan. Ka keuh geujak teuk nabi nyan mak, geujak toe gunong nyan geuneuk pajoh gunong kareuna peurintah Allah. Seumaken geujak bak gunong nyan, teunyata gunong nyan maken ubeuet. Maken toe gobnyan bak gunong, seumaken nabi tersebut mendekati gunong, seumaken gunong tersebut mengecil, mengecil, sampai gunong nyan ubeuet ubé boh manok. Subhanallah. Lalu geupajohlah gunong nyan lé Nabi bunoe. Rasa gunong leubeh maméh nibak madu. Allahu Akbar. Geupajohlah gunong nyan. Oh ma, maméh that nyium gunong nyoe, ya Allah. Alhamdulillah. Nyoe meurumpok peugah keulhèe. Nyang keudua geuyue tanom. Nyang keulhèe geuyue lindungi. Nyang keupeuet han geubri putôh asa. Nyang keulimong geuyue plueng, ka lheueh meulimong. Nyoe ringkah mantong mak, geuwoe lah nabi nyan, malam geumunajah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn ka lheueh neupeutreun wahyu beuklam, dan bunoe beungoh ka lheueh lôn jalankan. Tapi, ya Allah, lôn hana muphom, neuyue pajoh gunong, peue maksud jih? Neuyue tanom nyang meurumpok, peue maksud jih?" Geukheun lewat lumpoe, "Wahai hamba lôn, nyan gunong nyang tapajoh adalah ibarat saba. Saba. Nyang di mana keusabaran nyan meunyoe mampu tatheun, leubeh manis dari madu." Nyoe tabayangkan han ék mak tasaba. Soe ék pajoh gunong? Ilôn meunyoe lagèe nyan keujadian han ék kusaba lé. Han ék, han ék kusaba. Han ék, ka meutubi-tubi, ka meulipat ganda, sabe-sabe, sabe-sabe, han. Raya that gunong, ci pajoh. Ci saba. Ya Allah, neubi beumampu lôn saba, beu ék. Sabar itu tidak ada batasnya. Ikheun lé lagu, "Sabar itu ada batasnya," itu lagu bohong. Bèk neupatéh. Sabar itu tidak ada batasnya. Sampai kapan pun, saba nyan beuna lam até. Karena hasil daripada keusabaran lagèe gunong raya bunoe leubeh maméh nibak madu. Innallaha ma'as sabirin. Alhamdulillah. Mak, mudah-mudahan keujadian nyoe sabe-sabe tapeugöt tiep-tiep thon supaya meunambah rasa keusabaran. Até taingat keu keujadian, luka até teuh. Keumudian takheun, "Ya Allah, neubi beu ék lôn saba," seuhingga até ka trok ata nyan teujadi saba, meutamah lé pahala. Sigoe trok deurita, sigoe trok seudeh, sigoe trok luka dan duka, sigoe até meurana, dan sigoe tageusuek, "Ya Allah, neubi beusaba." Sigoe amphon dosa. Mudah-mudahan bermanfaat. Neupeumeu'ah lôn. Óh noe mantong. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.